seppon, rakan termasuk tarètanna. Maka ternyata samponna bubar dâri peperangan, keluarga dâri orèng binè' ka'dinto sadhâjâna gugur. Maka sebagaimana biasa, kaum binè'an kèto ngambâ' keluarga sè noro' aperrang, para rabu sè padâ molja. Na, orèng binè' kèto ngambâ', maka èentarè sareng para sahabat. Ètotorraghi dâ' ka orèng binè' ka'dinto bahwa, "Eh, rèng binè', rakan panjhennengngan, orèng seppon panjhennengngan, tarètanna panjhennengngan kèto sadhâjâna gugur neng peperangan." Ponapa orèng binè' ka'dinto, para rabu sè padâ molja, seakan-akan tidak menghiraukan kabar dâri para sahabat kèto. Karo ghun sè èparèksanè langsung, "Kaifa Rasulullah?" Kadhi ponapa Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabâdâ'ânna? Ponapa beliau salamet? Ponapa kadhi ponapa? Èkabâlâ sareng sahabat. Kanjeng Nabi saè, Kanjeng Nabi parèngè salamet. Ca'èpon rèng binè' ka'dinto, "Aruni hatta anzura ilaih." Torè panèngalè dân kaulâ dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, sampè' dân kaulâ nèngalè langsung bahwa Kanjeng Nabi kèto betul-betul salamet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, an-nasiril haqqi bil haqq, al-hadi ila siratikal mustaqim, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi miqdarihil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'd. Hadratal mukarramin wal muhtaramin sadhâjâ, para habaib, para ulama, para masyayikh, utamaèpon ghuru bhâdhân kaulâ sadhâjâ, salèrèpon sè molja Kiai Haji Hasan Muayyad Jauhari, jhughân sadhâjâ para asatidz, para seppo, para hadirin wal hadirat, sadhâjâ anggota Majelis Taklim An-Nafahat, sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Alhamdulillah, pamator pojhi bân sokkor sarta pangalem dâ' ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala atas tambâ nè'matèpon sè ka'dimma kalabân èdin dâri ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèngè ngaghungè kasempadhân è dhâlem kabâdâ'ân sehat, kaangghuy along-polong apapangghiyân è ka'dinto tempat sè tadâ' laèn tantona maksod bân tojjhuwân angèng kaangghuy nyarè tambâ'ân karidhoan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tambâ'ân pangapora dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, tambâ'ân rahmat dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, lèbât kalakowan-kalakowan bhâghus sè èlakonè sareng bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ è tempat ka'dinto. Mèla dâri ka'dinto, pangarep malar mandhâr sadhâjâ ponapa kalakowan-kalakowan bhâghus dân kaulâ bân para panjhennengngan è tempat ka'dinto ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu hadirin wal hadirat sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Bhâdhân kaulâ mungkin sakadâr nambâi daripada di antara maksod tojjhuwân è dhâlem èbâdâ'aghina peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè padâ molja, ca'èpon ghuru bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, Kiai Haji Hasan Muayyad Jauhari, bahwasanya di antara maksod tojjhuwân è dhâlem èbâdâ'aghina tradisi peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto kaangghuy anampa'aghi kacintaan bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma kacintaan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto merupakan okoran keimanan bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto adhâbuwâghi dâlem sèttong hadis, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in," au kama qal. Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, ta' mukmin samporna sala sèttong dhibi'en kabbhi. Mon ta' dâlem sèngko', ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, arèya lebbi èkaleburi bi' kakè ètèmbhâng leburrâ kakè dâ' ka abâ'na dhibi', Ètèmbhâng lebur kakè dâ' ka ana'na, dâ' ka rèng seppona, dâ' ka manossa-manossa sè laèn. Maka para rabu sè padâ molja, kacintaan bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto ca'èpon na'-kana' mangkèn kodhu di atas segala-galanya. Hal ka'dinto lambâ' èbuktèyaghi sareng para sahabat. Bânnya' para sahabat ka'dinto abuktèyaghi kacintaanèpon dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè sampè' sahabat ka'dinto dhâri cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi. Sampè' lebbi cinta ètèmbhâng ka bhâdhânna dhibi'. Sèttong conto Sayyidina Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Sayyidina Talha ibn Ubaidillah neng sala sèttong paperrangan, ka'dinto Perang Uhud. È ka'dissa' umat Islam bisa dikatakan kala, para rabu sè padâ molja. Saèngghâ è sa'at ka'dissa' Kanjeng Nabi èdessa' sareng orèng-orèng kafir kaangghuy èpatè'è, maka Sayyidina Talha radhiyallahu ta'ala anhu langsung ngaddhâng serbuanna orèng kafir sè ampon ngèpong ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Talha ka'dinto ngaddhâng dhâri ponapa serrangnga orèng-orèng kafir. Orèng-orèng kafir ngancan bân pasèr èaddhâng sareng Sayyidina Talha, tetapi bânnè èaddhâng bân perisai, bânnè bân tamèng ka'dissa'. Tetep èaddhâng kalabân bhâdhânna. Èaddhâng bân bhâdhân, bâdâ ancanan èaddhâng bân bhâdhân, bâdâ pasèran èaddhâng bân bhâdhân, bâdâ peddhângan èaddhâng bân bhâdhânna Sayyidina Talha ibn Ubaidillah. Sampè' akhèrra para rabu sè padâ molja, bâdâ sala sèttong ancanan lopot dhâri addhângnga Sayyidina Talha teppa' dâ' ka ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè sampè' Kanjeng Nabi ka'dinto ca'èpon carèta ka'dinto sampè' semabuk. Akhèrra sareng Sayyidina Talha èbrengkol, èbhâkta dâ' ka tempat sè lebbi aman. Maka karna Sayyidina Talha ka'dinto terlalu bânnya' loka, para rabu sè padâ molja. Terlalu bânnya' loka sampè' abâ'na dhibi' ka'dinto kalengngan. Nah, para rabu sè padâ molja, èbitong sareng ulama. Lokana Sayyidina Talha è sa'at ka'dissa' èancana, antara peddhângan, cocowan bân ancanan bân pasèran, ka'dinto lebbi dhâri 70 loka. Begitu sadar Sayyidina Talha. Begitu sadar dhâri semabut ka'dinto langsung ponapa sè èparèksanè, "Kaifa Rasulullah?" Kadhi ponapa kabâdâ'ânna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ka'dinto Sayyidina Talha. "Kaifa Rasulullah?" Sapanèka jhughân bâdâ carèta, sèttong carèta, ka'dinto jhughân dhân kaulâ onèng dhâri Kèyaè Hasan Muayyad Jauhari. Ka'dinto bâdâ sèttong orèng binè' sè abuktèyaghi kacintaanna dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaèmananna dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orèng binè' ka'dinto marghâna èbhâkta perrang. Orèng seppona, rakan termasuk tarètanna. Maka ternyata samponna ghubâr dhâri paperrangan, keluarga dhâri orèng binè' ka'dinto sadhâjâna gugur. Maka sebagaimana biasa, kaum binè'an ka'dinto ngambâ' keluarga sè noro' aperrang, para rabu sè padâ molja. Nah, orèng binè' ka'dinto ngambâ', maka èentarè sareng para sahabat. Ètotorraghi dâ' ka orèng binè' ka'dinto bahwa, "Eh, rèng binè', rakan panjhennengngan, orèng seppona panjhennengngan, tarètanna panjhennengngan ka'dinto sadhâjâna gugur neng paperrangan." Ponapa orèng binè' ka'dinto, para rabu sè padâ molja, seakan-akan tidak menghiraukan kabar dhâri para sahabat ka'dinto. Karo ghun sè èparèksanè langsung, "Kaifa Rasulullah?" Kadhi ponapa Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabâdâ'ânna? Ponapa beliau salamet? Ponapa kadhi ponapa? Èkabâlâ sareng sahabat. Kanjeng Nabi saè, Kanjeng Nabi parèngè salamet. Ca'èpon rèng binè' ka'dinto, "Aruni hatta anzura ilaih." Torè panèngalè dhân kaulâ dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, sampè' dhân kaulâ nèngalè langsung bahwa Kanjeng Nabi ka'dinto betul-betul salamet. Akhèrra Kanjeng Nabi ka'dinto rabu molja, atotoran langsung dâ' ka orèng binè' ka'dinto bahwa keluarga ka'dinto sadhâjâna sèdhâ. Ponapa jawab orèng binè' ka'dinto? "Ya Rasulullah, kullu musibatin ba'daka jalal." Sè artèpon, para rabu sè padâ molja, ca'èpon Kè Hasan, "Kanjeng Nabi, sadhâjâ musibah, dhân kaulâ kaèlangan raka, dhân kaulâ kaèlangan orèng seppo, dhân kaulâ kaèlangan tarètan. Tadâ' artèna ka dhân kaulâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asalkan panjhennengngan ka'dinto bhuto, panjhennengngan tettep bâdâ neng tengnga-tengnga kita sekalian." Ka'dinto kacintaan para sahabat dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè samostèna hal ka'dinto conto dâ' ka dhân kaulâ bân para panjhennengngan ngèrèng torè. Kadhi ponapa ghân ka'dimma usaha dhân kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy dhâddhi orèng-orèng sè cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka para rabu sè padâ molja, kadhi ponapa dhân kaulâ bân panjhennengngan sè ta' cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sementara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kènto cinta luar biasa ka dhân kaulâ bân para panjhennengngan. Cinta luar biasa, para rabu sè padâ molja. Bahkan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khusus dâ' ka umat-umat sè dâteng neng akhir zaman, ya. Kènto umat-umat sè èkakerrongè sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dâri ka'dinto ngèrèng, Kanjeng Nabi, kecintaan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâ' ka dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ ngèrèng torè sambut kalabân kecintaan dhân kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèttong sa'at Ghustè Kanjeng Nabi pernah adhâbu, "Wadidtu anni laqitu ikhwani, wa fi riwayah laqitu ahbabi." Dhân kaulâ ngarep, engko' ngarep, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad è ajunan para sahabat. Engko' ngarep, engko' terro katemmona bân tang tan-tarètan. Engko' terro katemmona bân tang bur-lèburân. Para sahabat mator dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, awalasna ikhwanak?" Ponapa dhân kaulâ kènto bânnè tarètanna panjhennengngan, ya Rasulullah? Èjâwâb sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La, enjâ', bal antum ashabi." Kakè rè tang sahabat, kakè rè tang bhâreng. Pasèra ternyata sè maksod tarètan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè bi' Kanjeng Nabi èangghep tarètan, sè bi' Kanjeng Nabi èangghep bur-lèburân, "Qaumun yaji'una min ba'di, yu'minuna bi wa lam yarawni." Kaom-kaom, kelompok-kelompok, umat-umat, manossa-manossa sè dâteng samarèn tadâ'ân sèngko', orèng kaom jârèya beriman ka sèngko', tapè orèng jârèya ta' pernah ngatèla' dâ' ka sèngko', maka malar mandhâr ka'dinto teppa' dâ' ka dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Nah, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi kènto di antarana maksod tojjhuwân peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaangghuy anampa'aghi kecintaan dhân kaulâ bân para panjhennengngan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dâri ka'dinto ca'èpon Kè Hasan ghellâ', penting dhân kaulâ bân para panjhennengngan neng peringatan-peringatan Maulid kènto ngennal tentang Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik ka'dinto akhlak, baik ka'dinto napa, sifat-sifat bân laèn samacem, sopajâ ponapa? Sopajâ hal ka'dinto membangkitkan kecintaan dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè lèbât kecintaan ka'dinto dhân kaulâ bân para panjhennengngan paghi' bisa èarep bhâkal apolong sareng ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesuai kalabân ponapa sè ampon èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahab." Orèng kènto bhâkal èpapolong sareng orèng sè èkalèburin. Kaulâ bân panjhennengngan lèbur dâ' ka ulama, lèbur dâ' ka orèng bhâghus, lèbur dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, bhâkal apolong sareng ulama, sareng orèng bhâghus, sareng ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, para rabu sè padâ molja, dhâddhi kènto di antara maksod tojjhuwân Maulid. Namong ca'èpon ulama jhâ' kaloppaè bahwa buktè palèng kowat èkaandi' dhân kaulâ bân panjhennengngan bahwa abâ' ka'dinto orèng-orèng sè cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, palèbur aro'-toro' ponapa sè èpakon bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân lèbur ajhâuwin sadhâjâ parkara-parkara sè èlarang sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dâri ka'dinto, ghellâ' ca'èpon Kè Malik, ca'èpon Kèyaè Mu'ib Sahibil Buraq, ketika kaulâ bân panjhennengngan abâdâ'aghi peringatan Maulid, sè maksod tojjhuwân kaangghuy amolja'aghi ngormat Kanjeng Nabi, kaangghuy abuktèyaghi bahwa abâ' cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, jhâ' sampè' bâdâ pelanggaran-pelanggaran sè bertentangan kalabân atoranna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk sè èkamolod ngangghuy rejhekkè, ngangghuy biaya sè halal, termasuk bu-ibu, nèka sè nga' solat, Bu. Èngghi dhâng-kadhâng, èngghi maso' è adân dhuhur, ta' èngghi, Bu? Ghâbâyâ molodhâ marèn dhuhur. Sibuk ngator onjhângan, kaangghuy mamarè onjhângan, lobâr dhuhur, Bu. Lobâr dhuhur. Èncan tojjhuwânna molod ngormat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èncan tojjhuwânna molod anampa'aghi kecintaan ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata gara-gara molod melanggar atoranna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèla dâri ka'dinto, malar mandhâr kalabân barokana papanggiyân è sa'at malem mangkèn è tempat ka'dinto. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, kalowarga, ana' poto èparèngana sehat sadhâjâ, parèngana bhâr-jembhâr sadhâjâ, mandhâr panemmo rajhekkè, mandhâr èparèngana kellar amolod, kalabân molod sè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè abhândheng kaikhlasan ca'èpon Kè Yoyo ghellâ', semata-mata nyarè karidhoan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka insyaallah ketika peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè èlakonè dhân kaulâ bân panjhennengngan sesuai kalabân ponapa sè ampon ètonton sareng para ulama, tojjhuna ikhlas, tojjhuna nampa'aghi kacintaan ka Kanjeng Nabi, tojjhuna ponapa kaangghuy angagungngaghi Ghustè Kanjeng Nabi, asokkor kalabân rabuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ta' menutup kemungkinan kalabân barokana molod sè teppa' ka'dinto, insyaallah kaulâ bân panjhennengngan tekka hajat, jembhâr, aman, mora rejhekkè. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto pamator, korang lebbi sala lopot nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.